Keere layidhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke anfinte gede techo ella lemina lamalunni Sidaamu daga xibbenna sajjoo dirrara sharrantanni keeshshitino sharro guma iillitinno barraati. Techoo barrinni Sidaamu qoqqowi amaale mini umikki songo harisinno. Tenne aanano babbaxxitinno qixxaawubbaati shiqqinnohu. Kuri mereerinnino ninke mitte mittentanni harunsinanni ki'newa iillinsheemmoha ikkanno. Anfinte gede kayinni tenne lamala giddo Oromiyu qoqqowira Oromiyunnihu baxamannohu Artistichu Hacaalu Hundeessihu reyonnino lowo dadilli giddooti gobba keeshshitinnohu. Ikkeennano kayinni Sidaamu daga albinni kayisse seeda dirrara sharrantino sharrote guma ikkasinni giddonke noo dadille giddonke amaxxine qoqqowonke safi'rate widoonni kayinni agaramannonke qeechaati fullayi hee'noommohu. Tenne widoonni techoo barrinni umikki amaalete mini songo hoshshanni no. Babbaxxitino kaabinete miilla mootoonsinanni, seera seera kaajjinshanni, hakkuyi gobbaannino babbaxxitino qixxaawubba kowiicho ikkitanniiti noohu. Baalanta ki'newa haa'ne shinqeemmoha ikkanno. Hakkuyi gobbaanni quchumahono babbaxxewo baycho mannu hagiirresi ma garinni xawisayi no yitannotano mininke miilla qixxaawo qineessitino. Kurino ki'newa haa'ne shinqeemmoha ikkanno. Ayirradda daa''ataanonke kaimaho xawinsummonte gede techo Sidaamu qoqqowi amaale mini umikki songonni babbaxxitino qixxaawubbaati kowiicho hadhayi afantannoti. Mininke miili Yisaaq Fiqruhuno umi kayisse noo qixxaawo maa labbannoro qixxaawo qineessinno. Maahoyye Yisaaqi hanni umi kayisse noo qixxaawo maa labbannoro daa''ataanonkera daa''atisiisittoro. Maahoyye Biruke, wona ati kayisittante gede Sidaamu sa'u seeda dirrara xibbenna settawu diri tonahonsu tonasettu settawunni kayise techo geeshsha addi addi sharro assayi keeshshooti anfoonnite. Kayinni sharro hatti guma laaltayi daggeena roorenkayi sai bocaasu aganira dagate gumulo gumullihu gedensaanni Sidaamu daga rahotenni biilloonye adhate lowo geya quqquxantayi keeshshitino. Kayi biilloonye Wodiidi daga dagoomi qoqqowu amaale mini uyikkinni keeshshasinni shiima huluullo kalaqanturono harancho yanna giddo ella tonaa mittunni tini biilloonye sayinse Sidaamu zoone amaale minira alba qoqqowo xa'minohu Sidaamu zoone amaale mineeti. Konni amaale miniraati biilloonye sayinse uyinoyihu. Hakkuyi gedensaanni techoti kayinni konne uyinoonni biilloonye xaphi assine qoqqowo safi'rate hajooti yaate. Techo Sidaamu qoqqowu mootimma faajjetenni Sidaamu qoqqowo ikkasi lallamboonni barraati yaate. Xaphooma tenne ledo amadisiisame amaalete mineeti. Kowiicho xa Hawaasu quchumi Milineemete harira konne assinanni hee'noonnihu amaalete mini songonna hattono hajo la'annonsa bissa gamba yitinowaati. Amaalete mini gamba yiinowa kayinni balaxetenni assinoonnihu maati? Anfummonte gede tenne lamala giddo kalaqaminorichi Itophiyu deerrinni lowo geya mararsanno. Wonatino kayissanni noota Oromote afiinni sirba sirbannohu baxaminohu Artist Hacaalu Hundeessihu reyonni Oromote dagano ikko Itophiyu deerrinni lowo geya hembeelammayi keeshshino yanna ikkasenni hakkoye kaima assatenninna Sidaamu qoqqowi daafira Sidaamu umisi umosi gashshate daafira seeda yannara sharrantayi keeshshitu sharramaano qaagate yine mittu daqiiqi tiiu huuccattooti assinohu. Hakkuyiinni aane kayinni gobbate geerri Sidaamu gobbate geerri maassooti assitehu. Tenne maassorano jaware kayisihu maati? Sidaamu sharramara sharrame guma afi'rate qara coye ikkiteoti Sidaamu mittimmaati. Tenne mittimmanni Sidaamu mitto ikke sharramasinni techo guma afi'rino. Kuni gumi kaajje sufama noosihu mimmito arrawonke arrawonna afoo xaande mimmitonke amande hattono kaa'litunke dagano kaa'linke gashshooteno hunnummokkinni mimmitu ledo amadamme sa'nummorooti yitanno hedooti kayisinohu. Roorenkanni xa noo manni gashshe noo mannino ikko albaanni gashshite sa'urino baalunku tenne sharrora konne Sidaamu qoqqowo ikka gede umisi qeecha fulino daafira baalisinni Mimmitonke amande sa''a hasiissanke, mimmitonke amande kaajja hasiissanke, aantete latishshankenna dimokiraasenke halashshira hasiissanno yitawotaati geerru sayisinohu hakkuyi gobbaanni maassote. Ititi ititi killile ititi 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 worri ano sabi bayri ee worri ano sabi bayri gobbanke gashsho hosiisi. Aantete kayinni harinsoonnihu maati? Albihu amaalete mini Sidaamu zoone amaalete mini songaaficha ikke keeshshinohu kalaa Selemoon Laallehu hawalle daggini yitanno sokkaati kayisinohu. Selemoon Laallehuno wona kayinsite gobbaanni amaalete mini miilla giddonni muli yannara lubbose hooggino dukko Maarta Daawitite reyonni reyo kora assatenni tiiu huuccatto amaalete mini miilla assitanno gedeeti assehu. Aantete kayinni hala'lado hasaawaati assehu. Hasaawisirano kayisehu Sidaamu sharrore hundi kayise lowo sharro assayi keeshshoota daafura dafayi keeshshoota. Sidaamu qoqqowo calla ikka ikkikki tona xibbuna sajjuu diri albaanni noosiha Sidaamu umisi umosi gashshe umisi gashshoote afi'rinoha hoogasi korinni lowo daafuro daafurayi keeshshinota kayise, roorenkanni Dargete yannara iillitino gadado gotti asse kayisaraati wo'naalinohu kalaa Selemooni. Konne kayisi woteno maati Dargete yannara anfummonte gede Siaani sharronni lowo manni lubbaminohano ikkiro mito mito goowa murre dikkote mereero goshoonshoyeti Sidaamu umisi umosi gashshate mageeshshi waaga baatayi keeshshinoro leellishshannotanna lowo geeshsha mararsitanno harinsho lowo mannino waaga baatinota ikkaseeti kayisinohu. Hakkuyi gobbaanni Sidaamu daga aantino sa'u yannara harancho yanna giddo kayinni assitino sharra gumo laaltinohu Sidaamu umisi umosi mimmitu ledo amade gosatenni ayiddunni wole fiixoo mitteenni babbaxxikkinni ani mittoho Sidaamu mitte kado nooena tenne fula nooe yitawote sharro assasinni guma afi'rino yitannotaati kayisinohu. Sidaamu sharro kayinni guma laaltaa gede sa'u yannara assinoyi sharro lowo guma afidhinota ikkasenni xa te Sidaamu qoqqowo ikkasi kayinni roorenkanni Sidaamu dagara calla ikkikkinni wole Itophiyu giddo heedhaa daga dogoomino. Kunni albaanni seeda yannara hige mengistete giddo worroyita ikkinnina qoosso gumu aana leeltinokkiti xaa yannara halaalaancho qoosso leeltinota federaalizime guma laaltino yannaati yaannotaati kayisinohu. Tennenna labbeemme hajo hala'ladoreeti kayisinohu. Hanni Kalaa Selemooni kayisinori giddonni haranchore daa''ataanonkera daa''achinshengo. Itophiyu daga dagoomitterano halaalaancho dimokiraasiyaawe higge-mangiste loosu aana hosasera addinta Tophiyu dagarano baxxinno barra ikkinnota kayisate baxeemmo. Sidaamu daga umisenni umose gashshate qoossose wo'munni wo'ma agadhitanni agadhatenninna gashshi'rate Nugusu gashshooti waro Dargeteno ikko Ihaadegi gashshooti yannara sharrantanni lubbo lubbote ba'a, jajju gawajjama, usurunna qarrama, loosunni shorrama, loosu aana hee'rihuno huuxawanni badde gannoonni saada gede jaanjurate baatooshshe baatanni baatanni keeshshino manninke. Afoo arrawo xaada ho'laahere seekkite agadhi. Hee'raahe xaansi. Seekkite agadhi. Afoo arrawo xaada hoongiro diina diqeellayno. Seekkite agadhi. Qoqqowo ikka calla latishsha diabbitanno. Layinkimeeshsho kayiseemmote. Qoqqowo ikkanke calla latishsha diabbitanno. Mittu mittunku annuwinkeno, wedelluno, fullahaanono seekkine ka'neentinni daganke horaameeyye assate loosa hasiissanno. Techo hoshshonni tenne gobbaanni kalaa Selemooni kayisinoti wole Sidaamu daga seeda yannara sharrantino sharrote guma laalasenni baalisi hawalle hagiidhitini yaannota kayisihu gobbaanni roorenkanni Hamara gaadduri hakkuyi gobbaanni qooxeessa qooxeessanko lowo waaga baatturi insano hee'ra hoogguro maatensa hattono insa jaalla fiixinsa baalu hawalle hagiidhitinoonni yaannotaati kayisate wo'naalinohu. Roorenkanni tenne ledo amadisiiseme Sidaamu daga sharrantu yannara ledonke keeshshitinori addi addi dagano no, kuri giddonni Oromote daga kaa'lono jawiidita ikkase kayise, kayinni baxxino garinni Tenne Sidaamu daga qoqqowo ikkate jawa qeecha adhitinoti soorrote gashshaanooti. Kuni Itophiyu gobbate deerrinni dagginoti soorro Sidaamu dagarano umise guma adhite dagginota ikkase ledo amadisiisame halaalaancho federaalizime guma laaltanno gede kaa'litinota soorrote massagaanonna hattono roorenka massagaanote maricha massagaano massagaanote albiidi sooreessa Dokter Abiy Ahimediha baxxino garinni Sidaamu daga konne isi assinore hawa dihasiissanno yitannotaati kalaa Selemooni kayisinohu. Tenneno haransine macciishshine hingeemmo. Konni albaanni su'mira calla noo higge-mengiste federaalizime xawoho seekkawo gede, xawoho loosu aana hossanno gede assitinnota qawaaxxote paartenna tenne paarte massagannoha pirezidaanticha ayirrado Dokter Kalaa Abiy Ahimediha habbooti Sidaamu. Konni albaanni sharramoottokki barri dino. Mitii'mootto, qarramootto. Kayinni sharro diuurrisootto. Sharrokki guma laaltaa gede umihu Maganu assinohe. Layinkimeeshsho kayinni gobba massagaamanchi qiniiticho uunnohena ledde ka'e Dokter Abiyino Biltsiginnu paarteno maassi'ri yeemmo. SMN Televizhiine Sidaamu sharro jawaatte hadhanno gede sharrote yannara loossinoonni loosi bayiriidiho. Konni kainohunni hawalle tashshi yino'ne yaate baxeemmo. እሺ galaxxineemmo Yisaaqi kayinni xaa geeshsha kayisoottonke xaphooma noorichona kayinni songaafichu tenne battalate aana kayisi yannara miidiyu bissano sharrote giddo noonsa qeechi luphiima ikkasi xawisinona kayinnilla xawishshisi yannara hige anfinte gede Sidaamu giddo batinye miidiyubbaati nootina kuri miidiyubbano hige uminsa qeecha fultanniiti keeshshitinohu sharrote giddona ikkeenano kayinni galatu widoonni shiimare huluullisaari nootanna lowo miidiyu loosaasineno tenne widoonni tenne hedonsa xawissannaati wonaankunni macciishshinoommohuna ati tenne widoonni mayyaatto? Maa afittante gede kalqete deerrinnino coyi'nanni wote mangistete sase taqqa woy sase lekka nooseeti yinannihu higge fushshahu, higge tirahu hattono higge gumulsiisahu noona kayinni roorewa ammannannihu shoolki shoolki taqaati woy shoolki lekkaati yine gumullayti tuqu xaadooshshubbaati. Tuqu xaadooshshi aye sharrorano aye loosirano mare gumulo afi'ranno gede jawaante afi'ranno gede hattono aantete sharro guma laaltanno gede assate doonni jawiidi qeecha afi'rinotaati kayisate dandiinannihuna tenne doonni Sidaamu giddo roorenka Sidaamu umisi umosi gashshate sharro assi yannara jawiidi qeecha adhitino bisubba noo gede heedheenna tuqu xaadooshshi kayinni manna kakkayisate mannu daye kowiicho giddosita foniisita fushshe coyi'raa gede assate doonni jawiidi qeechaati adhitinohu. Tennera kayinni jawiidi qeecha adhitinori ayeooti yinanni wote kiirotenni duucha tuqu xaadooshshubba no. Sidaamu giddo nootewa dangoonkena gobbaa noota lawishshaho VOA adhittaro, Deutsche Welle adhittaro, konni qooxeessira noota ETV umose adhittaro, Faana Broadcasting Corporate adhittaro, Sidaamu qoqqowi mootimma giddo mannu kayisa xa'mo, xa'mo mageeshshi geeshsha dagate xa'mo ikkase mangistete dira iillishate doonni jawaata qeecha adhitinotaati kayisate dandiinanni. Hakkuyi gobbaanni Sidaamuwa daattote affittante gede Sidaamu televizhiine sa'u onte dirrara Sidaamu qoqqowo ikkata agurina hendoyekki yannara umose Sidaamu afiinni dagate tuqu xaadooshshi garinni dagate mashalaqqe iillishatenni daga kakkayisate jawa qeecha adhitino. Ani ane garinni mitto tuqu xaadooshshi ogeessa ikka'ya garinni Sidaamu qoqqowu mootimma dagge safantawo gede qeecha adhitino tuqu xaadooshshubba giddonni Sidaamu televizhiineeti. Kayinni songaafichu battalate aana galate saehu Sidaamu SMN woy Sidaamu Miidiyu Neetworkeeti. Ninke Sidaamu Miidiyu Neetworke mayira galatantu yaate hedo dinoe anera. Kayinni Sidaamu Miidiyu Neetworke mamooteeti hanaffuhu yitaata kayisa dandiinanni. Sidaamu Televizhiine Sidaamu Sidaamu amaalete mini miilla qoqqowo sufi'neemmo yite anga kayisse suffuhunni kayise Dokter Abiy daye Sidaamu daga hasaawisi yannara Sidaamu daga giddo noo foniinsari malawaawo yitaata kayissu yannara hattono addi addire kayinsi yannara Sidaamu Televizhiineeti albisimma albaanni higge massaggayi keeshshitinohu. Harancho yannaati noonke sase saateeti. Kayinni hatte sase saate giddo dagate giddo ka'a hasiissawore jajjabba hijubba kayinsoommooti ninke yine hendeemmona techo kayi battalate giddo kayinsi woyte mitto tuqu xaadooshshe kayisasi korkaatuno tuqu xaadooshsha galatattaha ikkiro tuqu xaadooshshi assiyorichi maati yitawota xaphooma kayisa hasiissawota xaphooma techo amaale mini tini songo aantete hariyorichi maati mooshinete kaajjinsho mooshinete yinanniti amaalete mini Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amaale Mine ikke uurrawo gedeeti techo mooshine gumullohu. Tini mooshine kaimino maati? Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amaale Mine uurrawo woyte kunni albaanni qoqqowo xa'mehu Sidaamu Zoone Amaale Mineeti. Sidaamu Zoone Amaale Mini xibbenna onte manchooti. Xibbunna ontu mancho callu xa'mo calla ikkitukkinni albi Wodiidi Daga Dagoomi Qoqqowi Amaale Mine ontayina lamalu miillano doorante doorshunni doorante Sidaama riqibbe albi Wodiidi Daga Dagoomi Qoqqowi Amaale Mine amaale miilla ikkite keeshshitinori hakkore lendanna Hawaasi quchuminni hattono sajjuu manni riqiwe noo mannino konne xaphi assine la'nanni woyte xibbunna honsayina lame mannaati Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amaale Mini miilla ikka dandaanno. Hakkuyi giddoonni mitte wona kayinsummoti lubbose hooggino ama lendanna hattono mitte kayinni addi addi korinni gobbaanni noota ikkitanna techo kayinni xibbunna honsawu manni amaalete mini miilla miilla ikkite amaalete mini Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amaale Mine ikke safamino yaate. Techonni hanafe kuni amaale mini Sidaamu Dagoomu Qoqqowu Mootimma Amaale Mineeti ikke hanafamino. Aanteteno ikkinorichi maati? Qoqqowu amaale mini uurrihu gedensaanni amaalete minira ikkawo songaafichaati doorroyihu. Songaafichuno wona kayinseemmohu albi Sidaamu zoone amaale mini songaafichi kalaa Selemoon Laallehu wirro Sidaamu qoqqowu amaale mini songaaficha ikkeeti dooraminohu yaate. Aanteteno uurrinshu komitubbanna addi addi komittaati uurritanni noohuna. Ayirradu daa''ataanonkenna harunsaanonke techo Sidaamu qoqqowi umikki amaalete mini hoshsha qixxaawo lainohunni ki'newa iillinshanni hee'noommo qixxaawonke suffanni afantanno. Yisaaqi ledo keeshshinummo keeshshattono dancha ikkitino gede hexxo assineemmo. Aantete kayinni mittu amaalete mini hoshsha mereero woy amanyooteho shiqqino sirbubba giddo ki'newa iillinsheenna wirro hingeemmoha ikkanno. Ledonke keeshshi. Muri fulte sima. Muri muri sima muri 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 sima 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 Jabati lokote kajishe bituma heshi asitauna kafona mutima kikiro kikiro gibi horota horota heshi pelosi losoki antanida kairama kikiro kikiro gibi horota horota heshi pelosi losoki antanida kairama muri muri sima muri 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 sima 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 amanke family wasamayori aniya pilawa mama koleri ola ore kaisi tate arrodoli ama keti hasa hinko darka boli ola ore kaisi tate arrodoli ama keti hasa hinko darka boli muri muri sima muri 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 sima muri muri sima muri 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 sima muri muri sima muri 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 sima muri muri sima muri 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 sima. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke sirbunni boohaartinoonni gede hexxo assineemmo. Aantete kayinni kowiicho amaalete mini hoshsha gobba ikkitino quchumahono daga babbaxxewo garinni noonsa hagiirre xawissanniiti afantannohuna tenne widoonni kayinni loosinke mini miili Akaalu Xilaunihu dagoomu mereero millise hasaawise kaeentinni hedonsa abbinno. Hanni Akaalu atino tenne ma garinni laittoro xawisittonkero. Ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke sirbunni boohaartinoonni gede hexxo assineemmo. Aantete kayinni kowiicho amaalete mini hoshsha gobba ikkitinno quchumahono daga babbaxxewo garinni noonsa hagiirre xawissanniiti afantannohuna tenne widoonni kayinni loosinke mini miili Akaalu Xilaunihu dagoomu mereero millise hasaawise kaeentinni hedonsa abbinno. Hanni Akaalu atino tenne ma garinni laittoro xawisittonkero. Lowo geya galateemmo Biruk. Sidaamu seeda diro sharramanni umisi umosi gashshate lowo waaga baatanni abbino xa'mo techo barra gumulantino lemiina lamalunni. Beronni hanafe kayinni Hawaasi quchumirano ikko qooxeessaho addintanni lowo hagiirri dagate giddo macciishshamino gedeeti. Ani bero assummo towaanyonni babbaxxitino quchumu qooxeessubbara doyeti mashalaqqe harammora wo'naaloommohuna quchumu addintanni biifino garinni daga fulte xeertinyensa agarino garinni konni koronu xibbirano reqecci assannonsakki garinni hagiirrensa xawissanniiti bero hosseehu. Lawishshu gedere sumudu hakko qooxeessirano Sidaamu budu uddano uddidhe Sidaamu qoqqowu mootimma xawissannota tishertubba uddidhe addintanni biifino garinni Sidaamu baandira albinsara qalametenni buudhite addintanni baxisanno garinni iibbadu garinniiti ayirrissanni hosseehu beronni hanaffe yaate. Hashshi qooxeessirano fule towaanyo assammora wo'naaloommona hashshano caabbicho qanse Piyaassaho yine woshshineemmo qooxeessubba addintanni biifino garinni Sidaamu baandira Sidaamu baandira xawisannoha caabbichunni loonse qixxeessinooha hakkoye hashsha xawinseenna quchumu addintanni biifanno garinni Sidaamu qoqqowo balaxe lallawino yaa dandiinanni garinniiti iibbe leellinohu yaa dandiinanni. Daga addintanni hagiirraamma ikkansaati kultinonkehu. Konni albaanni Sidaamu lowo waaga baateyo, sharrameyo, mundiino, reyino, horramino. Kuni baalu gateenna Sidaamu techo umisi qoqqowo safirate deerra daasinni hagiirrensano kowiicho xawisate dandiitannokki deerrinni ikkino gedeeti. Aantete kayinni kuni qoqqowi umisinni kaajje wole qoqqowubba ledo taalo qoqqowo ikkaa gede mittimmanke kaajja hasiissanno yitanno hedono kayissino. Hattee ninke mittimma Sidaamu daga mittimma ledote giddonke heedhanno dagano agara hasiissannonke. Sidaamu hanqafannoho, manna shorraakkiho, manna babbaxxinoha giddose hanqafe heedhanno daga ikkase leellishanno garinni ayirrisa noonke. Ga'ano mittimmate hee'neemmo qoqqowo ikka gede ninkeno kaa'line irkinseemmo, ninke widoo noonke qeechano fulleemmo yitannotaati sayissehu. Hakkiino saeno ayyaana ayirrinseemmo woyteno xeertinyenke agarre koronu dhibbira reqecci assannonkekki garinni ayirrisa hasiissannonke yitanno hedono kayisseenna berohuno techo hoshshono tenneeti labbaahu Hawaasi quchumira. Hagiirru macciishshaminoe iske kolishshu wayinni iske ciirate geeshsha Dambetenni hagiirsiiseennaeti hagiirru macciishshameennae tennenniiti fuloommohu yaate. Uddire biife bude leellishammora hagiirru qaaqquunni iske geedhunni lowohunni geeshsha dambetenni hagiirru macciishshamee daafira hagiidheeti bude leellishammoraati fuloommohu. Waazeemaho shiqeeti leellanni noommohu. Lowoti miilla'ya konne barra la'ukkinni reyitino. Techo kayinni ka'ino gedeeti ani gammateemmohu na addintanni gawalo nookki hagiirreeti macciishshamaehu. Qoqqowinke safo ayyaani jawu garinni hagiidhaambe ka'neentinni kakka'ne hee'noommo akeekaati noohu. Urgu Sidaami Cirrete kayise Daaki wayi geeshsha noohu jawu hagiirrinninna diinaggete noo yannaati tini. Gobboomu deerri faajje assine Sidaamu xibbunna sajjuu diri ale kaentinni sharramayi dayinota hatteera afamooshshe uyinookki akeekaati noohuna hakkiinni aanche kaentinni kuni safote woy Sidaamu dagoomi qoqqowu mootimmara xintu ayyaanira faajje assinanni barraatina jawu gariiti hagiidhine hee'noommohu. Hakkiinni aanche kaentinni Adaare quchuminke la'neemmonte garinninna daninni co'ichimmasi agarenna keeraanchimmasi agarantino garaati noohu. Umihunni Magano jawa assine galanteemmo, layinkimeeshsho sharrammanni hee'neenna mito mitootaho heeshshonsa sa'anna gantummori gante ka'neentinni Sidaamunkeha suusa afi'neemmo qoqqowo ikkineemmotera yineemmotera baandiru uurrinota layinkimeeshsho ise galate saeemmo. Albano wosincho lekka hayishshine dayinoha sagale itinse gashsha ronsoommo mannaati. Xaano giddonke nooha mitteenni lophotenni qoqqowo koye adhine ninke ga'a dullanna kincho ollola ikkikkinni konni haaruu qoqqowi ledo hanafisiinse xintisiinseemmoti albillittenke loosonna limaatete Rosaahu rosooti tenneeti. Sidaamu mannaati yinanniha baala hawalle tewo barra iillishi'ne yeemmansa. Anera bexaami lowohunninni hagiirru nooe yaate. Yawu koye killilete hajora bexaami lowotaati ani sharramoommohu yaate ani umi'ya nafanni alba la'inara dandiinanni. dandiitinayina 15 albaanni meentu yakka fuliwaro worimete fuloommate aneeti yaate hatte saatera በጣም lowohunni hansanni atanino maaxame saoommohu anera በጣም ደስ yiinoe sidaaminke baalaho hawalle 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 hagiidhitinoe xano indegena roduuwi'yano mittu rodii'ya fuleyo mittu usurame no yaate ane rodiina hakko hee're nafanni insarano hagiirre iillishinoomma yaate isino fulaa ku'uri fultu gede mittu fuleyo wolewa bae raahu dayinonke ku'u usurame no yaate hakkurino baqa fulte noonke gedeeti galaxxineemmo lowohunniiti misgaani'ya በጣም kawiinni rooraa yeeti hedeemmahu በቃ lowohu galaxxe Manna xiiwa dihasiissanno alba ninke wolaphineemmo yannara xiiwinke mannira dancha latishsha loosatenninna ga'labbonke woyyaabbinota assate gobbate deerrinni dancha latishsha loonse horaameeyye assinummonsa ikkiro hada Sidaamu togoo danchiraatini ninke birenku wolaphaa hoongummote latishshaho ga'a jawaatte ledonke sharramaa ikka daafo mitto mannano abbooshshi'nummokkinni albillitte dancha looso loosa hasiissanke. Hagiirru lowohu macciishshameonke Sidaama bushshu ane hagiidhoe hawalle hagiidhootto. Sidaamu baalu fuleteyo hagiidhayi no. Kayinnilla hagiirrinke hagiirre wo'ma ikkara mayi hasiissanke yinummoro xa hee'noommo yanna bushate. Koronu yannaati. Xeertinyenke agarre ka'ne ga'labbonke agarre ka'ne milli yinummoro dancha lawaae ane widoonni lowo hagiirri macciishshamaae. Macarrashu ilamaati yine umonke qixxeessine sharramme Sidaamu gare gosooma baxxinummokki mitto ikkine teyo barrira iillinoommo. Teyo barri ayeho? Sidaamu barraati. Teyo barri ayeho? Sidaamu barraati, hagiirru barraati. Mitto ikkino Sidaamu. Ani yeemmoti wole dinoe.